Ula d kemmini dagi tettɣamaḍ deg les escaliers. Ah, dayen, wellah, sderwcen-aɣ igerdan-agi. Ɛad nekkini mačči d tagerwant, meqqret, a yelli, meqqret, inexḍaben tettarra-ten, asewwi ulac, ur tessewway ara, ulac, ulac, ur tessewway ara akk. Txeddem-d akka ticlaḍatin s ɛad d aya. Awah, ilaq ad tseyyfeḍ am tessewway. D kemm ay yessewwayen a ccaf leɛmer-im, yah? Xayac, nekkini am-d-iniɣ ṣṣeḥ, taqcict-inu nekkini tessewway. Xas akka akk tettarra-d akk awal irkelli, tesɛa taqemmuct, ma tessewway, tessewway. A yemma, ayi. Tzemreḍ ad yi-d-tessewweḍ aɣrum aquran, yehwa-yi-d. Acu diɣen a lmuṣiba? D nekk ara m-d-yessewwen aɣrum aquran? Ɛedda ad t-id-tgeḍ kemmini, aql-ikem d aɛejgur. Yah, d ayen ihi. Maɛlic. Ugadeɣ kan ad mmteɣ ur t-ččiɣ. Tella yiwet n teqcict meskint temmut, tessuter-as i yemma-s tiɣrifin, ur s-tt-id-tesseww ara, tenna-yas ɛeddi ad tt-id-ssewweɣ kemmini meqqreḍ, azekka-nni tufa-tt-id temmut. Tendem, tenna-yas truḥ yelli ur as-d-ssewweɣ tiɣrifin. Maɛlic. Yah. Tura a yelli, tura ad ɛeddiɣ ad m-d-ggeɣ snat teḥnunin, tura kan. Ackit uɣrum-agi, ayi, ṣaḥḥit. En fait, iḥeqqa taqcict-nni m-d-nniɣ temmut axaṭer ur tečči ara tiɣrifin. Ziɣen ur temmut ara. Arǧu kan, arǧu a Malika, arǧu. Wellah ar kem-rreɣ i tkuzint. Ar d kem-rreɣ i usewwi. Ɛuhdeɣ-kem s Ṛebbi a yemma, ar qabel akka imir-a ad m-d-srusuyeɣ iḥnunen akka-ten, akka-ten, ad txelɛeḍ. Tili lḥaǧa rxiset, ṭṭerrifen seg-s akk medden. Mi qerbeɣ ɣur-s, ay ɣlayet, ay ur ẓriɣ ayen. Ahat ad tsusmeḍ ciṭuḥ, terẓiḍ aqerray-nneɣ s leɣna. Ula d Meɛtub Lwennas lukan am d-isel, ad d-yekker ad yenɣ iman-is ad yuɣal. Ula d aɣrum ur tessineḍ ara ad tessewweḍ. Ula d akellex ur tessineḍ ara ad tkelxeḍ.